an ggéir céim aicnamíochta thart. Scríomh aiste ag aon tú nó ag as aon tú leis an ráiteas thuas. Lá bra brutha le go bhí ann agus bhí an gcrian go háir sa spéir, agus ag scoiltean na gluach, ach an sin thosa sé ag báisteach agus ní raibh scamal sa spéir. As go brachlum mar ruthair ar nós na gaoithe, agus le Luas Lasrach, cosúil le na daoine óga ar fad atá imithe ar imirce. Imithuairim se ar an gcéad dul síos agus dairlum féin, is fáib ullmhór í fáib na himirce is sucaí na linne seo, mar agus níl aon tintán mar de hintán féin. Tá fáib na himirce beagnach codúna le fáib na díostaíochta agus fáib na timpeachta agus an ggéir chéim san ospidéir. Tá géir gá le réiteach a fháil ar fáib na himirce, mar tá an umirce daoine óga ag tógáil an bád bán agus iad imithe gan tásc gan tuairisc gan aithne gan uair leabhra go dtí an astráil gach lá. Scéal brónach é seo ag beagnach gach teach in éire faoi láthair na huaire, mar tá oirca fada ar na ba thar sáile. Tá aithne agam féin go pearsanta ar go leor daoine atá imithe go dtí an astráil. I ndeire na dála, feictear domsa go bhfuil na daoine sin fós an astráil agus níl siad a bhaile fós. Nó má tá ní acamise fós iad. Mar sin, ní tacaím leis an rún go bhfuil an ggéir chéim aicnamaíochta thart. Mar uchail scoir, ag deire an lé, as aon taom go láidir leis an rún seo. Agus le policy on realtors. Aindi.